Tá ceannas na héin tríanna mohanna, ag snáb leis go sásta. Trí seach na dístá sé sin, agus mán sé breisis 20 kilo hana féin. Tá clúbhan bhabar sin chorrógóige, agus tá clúb deá snáb ina sé. Cá sé fheosa chuir ar chuid scil na fós áfach. Ach fin bhráid a chasúla in amanaig. Bheag sí seo sásta gan na bhéanaíonach leis i gceannaile. Ach tá sí róbhheag chun na tontracha lámhseáil. Ní chimeadaigh an clúb an tas le é, ach fad is a bheag sí trim. Nuair bhíonn sé fliuch, bíonn sé traum, agus tharagóil sé síos féh an uiscí. Mar a dúcaigh máma gabhar ithe go lua, béidir go máfa í. Nu go smit fíor na cargachaí. Tá sníonn si gléach ar cabhair. Tá máma chur féin idir Iontais na tontracha. Slán sábháilte.